Meiega on Nõmme Kalju vasakkaitse Hendri Järvelaid. Hendri 1-1. Esimesel poolel läksid juhtima, teisel poolel pärnakad lõid tagasi. Kas võidetud punkt või kaotatud kaks? Kaotatud kaks. Me tuleme alati kolme punkti järgi ükskõikile vastu mängime. Noh, ütleme nii, et millegi taha pugeda ei ole lahtisest mängust. Me pole see hooaeg minu teada väravat löönt. Täna oli oma värav. Peame ilmselt juurde panema. Esimesel poolel tõepoolest null pealelööki, aga üks väravat. Teisel poolel pealelööki veidi rohkem, aga väravat ei tulnud. Kas poolel muutsite midagi, mis sõnumiga tulite riietusruumist välja? Otseselt ma arvan, et ei muutnud. Lihtsalt üritasime, saime riietusruumist infot, et olla rohkem kannatlikud ja proovida rohkem vastast liigutada, siis mängida vahepeal liini taha, et vastane hakkaks langema ja tekiks liini ette rohkem ruumi, aga jah, ma ei tea. Võib-olla lihtsalt üritame, mis võib-olla suur tõenäoliselt lihtsalt üritame liiga rasked lahendusi seal rünnakul, et on vaja lihtsalt jalg vaba pane peale ja ole vaja seal kolmel vennal ära teha. Aitäh, Henri!